Azul, waqila ad yeɣlay voyage ar dihin ar Cotonou, i wid ara yebɣun ad rzun akken ad d-ḥeḍren timlilit n taggara n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ass n 10 yulyu-yakini di Cotonou, di le Bénin. Yeffeɣ-d ass-akini, di tṣebḥit-akini, yeffɣen-d amek yezmer yiwen ad yeddu ar dihina, amek ara d-yili, amek diɣenni, acḥal ssuma, acḥal ay ikellef, d ayen imahat ara yesdikuṛajin i kra, meɛna llan wid ad bɣun coûte que coûte ad d-ḥeḍren timlilit-akini, donc ad ṣerfen ayen ilaqen ad ṣerfen. Donc, ɛla ḥsab akken d-tessufeɣ terbaɛt la JSK ass-akini, un document n Touring Voyage Algérie, d nutni akka d-tettwalim dakini, ad wen-id-sekneɣ le document. Touring Voyage Algérie, donc, heddren-d ɣef le programme de déplacement n les supporters de la JSK à la finale de la Coupe de la CAF au Bénin le samedi 10 juillet 2021. Akka d-tettwalim, donc, d Touring Voyage Algérie ara d-ineḍmen tirza-yakini n yiwet n tmesrifegt neɣ un avion, ad d-afriṭin un avion bac ad awin les supporters ar dihin. D acu les conditions, d acu ssuma, amek akkit le déplacement, fkan-t-id i yiwen document i d-partager la page Facebook la JSK, d waki i d-tettwalim dakini, anda d-nnan tarif par personne, finalement, mačči 13 melyun u 500, taggara 14 melyun u 500. D acu i d-sfehmen dakini? Sfehmen-d belli le déplacement, les supporters ar le Bénin, tamezwarut, le billet d'avion Alger, Cotonou, Alger, yedda-d deg-s lfaḍur d imensi di ṭṭyara, di tmesrifegt, un lunch packed à Cotonou. Diɣenni ad awin les supporters di l'aéroport ayama d annar, wa ten-id-rren ɣer l'aéroport di les autocars confortables et climatisés. Kul yiwen ad as-xedmen l'assurance voyage individuelle, donc ad d-tili l'assistance au départ et au retour, l'encadrement des supporters par des accompagnateurs de Touring Voyage Algérie. Donc, c'est kac ḥaǧa, akken qqaren s taɛrabt, min nnuɛ rrafiɛ. Donc, voilà, d acu kan, ayen d-ittabaɛen diɣenni tirza-yakini, wid yebɣan ad rzun, ad ḥeḍren timlilit-akini, ttuɣalin ɣer dakini les supporters, akka d-tettwalim, imi ara d-uɣalen, ilaq ad xedmen un confinement n les supporters di Tizi Wezzu, anda azal n 5 wuḍan ara sɛeddin deg usensi, en pension complète, ad ččen ṣṣbeḥ tameddit, ad xedmen, tamezwarut ad ten-id-awin di l'aéroport ayama d usensi, neɣ ayama d l'hôtel, di les autocars confortables et climatisés. Umbeɛd, bien sûr, ad ten-awin deg l'hôtel anda en pension complète pendant 5 nuitées, wa sɛeddin le test PCR à la fin du confinement. Rnan-d, wekkden dakini, tous les supporters, akk les supporters ara yerzun ɣer Cotonou, ilaq ad sɛeddin le test-agi PCR n Covid-19 deg umesrafag neɣ di l'aéroport n Cotonou, anda ilaq ad xellṣen azal n 85 les euros, d nutni ad tent-ixellṣen s devise, ilaq ad awin yid-sen devise bac ad xellṣen sur place. Akka i t-id-nefhem dihna, le montant du PCR est à la charge du supporter et payable sur place. Ur d-nnan ara en devise, meɛna fhem ya lfahem akken qqaren. Donc, puisque nutni ad xellṣen en devise, mačči en dinar ara xellṣen dinna. Donc, voilà d acu i d les conditions. Umbeɛd rnan diɣenni ttfaṣil ɣef wayakini, ma tebɣam ad tt-id-twalim i le document akini, nnan-ak dinna di l'aéroport, présentation à l'aéroport international Houari Boumediene le samedi, ilaq ad rzun ass n ssebt ɣef 10 juillet ɣef 7 n ṣṣbeḥ, anda ad xedmen les formalités de police, umbeɛd syenna ad awin abrid neɣ igenni ɣer Cotonou di tmesrifegt ɣef 10 u 25 dqayeq. Ad awḍen ar dinna leǧwayeh n 3 n tmeddit, dinna ad sen-fken ad feḍren, ad sɛeddin les tests PCR akini, dima deg umesrifeg n Cotonou, syenna ad ten-awin ɣer le stade de l'Amitié, Général Mathieu Kérékou, di les autocars, ɣef lbeɛd n 6 les kilomètres ɣef l'aéroport. Ur yebɛid ara. Umbeɛd ara ifak lmatch, dinna ad ten-id-rren ɣer l'aéroport n Cotonou, dima di les autocars, avec les formalités de police, umbeɛd ad d-rzun ɣer Lezzayer tamaneɣt ɣef lewhi n 11 n yiḍ. Ad d-awḍen ɣer l'aéroport Houari Boumediene ɣef lewhi n ssaɛtin u 25 dqayeq. Mbeɛd imi ara xedmen le protocole sanitaire, ad ten-id-awin ɣer usensi n Tizi Uzzu, neɣ l'hôtel di Tizi Uzzu, di les autocars, bac ad xedmen dinna un confinement de 5 nuitées en pension complète et en finale un test PCR, akka i t-id-twalam. Donc, un test PCR pour tous les supporters, hein, akka i t-id-nnan. Donc, d tigi les conditions, nenna-yas ad wen-t-id-nawi akka di tewriqt beddemma, ma tebɣam ad t-id-twalim, ad nuɣal ad t-id-nesɛeddi, le document akini, ma tebɣam ad t-id-twalim yiwet yiwet. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, bac ad teẓrem dans le détail d acu le voyage akini ɣer Cotonou, amek ara d-yili. Voilà. Ad nuɣal ihi ɣer temsalt akini, balak ad nuɣal di tedwilin-nneɣ umbeɛd ar zdat, ama deg yiḍ akini, sya ar ass n 10, ad nwali l'évolution, ma d qwen wid ara yeddun, neɣ ma drus, ur neẓri ara amek l'évolution, parce que ttbin-d cwiya ɣlay, u diɣenni les conditions zeyyṛent s waṭas. Donc, ad wen-id-sɛeddiɣ i tikkelt nniḍen le document akini. Voilà, wa wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.